بسم الله الرحمن الرحيم. Гетген дарс биз битдик замма рафгъугъа аламат болагъан ерин, гьали етишдик вов рафгъугъа аламат болагъан ерин. Биз айтгъан эдик, баягъы замма аслу аламаты рафгъуну. Гьали бу етишгенибиз бусакъ, бу фаркълар болуп токътай дагъы. نيابة الواو عن الضمة. Вов замманы орнундан турмакъдыр. قال, матнуну язгъан муаллиф айта, رحمه الله: وأما الواو, вовну айтсакъ, فتكون علامة للرفع في موضعين, рафгъугъа аламат эки ерде бола деп айта. في جمع المذكر السالم وأسماء الخمسة да. وهي, шолар да асмау хамса не затдыр? أبوك، أخوك، حموك، وفوك وذو مال. Гьали шаригь айта, رحمه الله: وأقول, мен айтаман, تكون الواو علامة على رفع الكلمة في موضعين. Вов аламат бола калиманы рафгъулугъуна эки ерде. Биринчиси жам музаккар салимдир, экинчиси буса асмаул хамсатдыр. Амма жам музаккар салимни айтсакъ, فهو اسم دل على أكثر من اثنين. Атдыр оьзю экиден къолайгъа тюзюйген. Уьч, дёрт, шундан къолай тюзюйген айта, оьзю жам музаккар салимдир. بزيادة في آخره, оьзюню ахырында артдырмакъ булан, гьарп бар. صالح للتجريد من هذه الزيادة. Оьзюнден де тайдырма ярайгъан. وعطف مثله عليه. Шо кепде къайтарып къошуп да болагъан. Сонг охугъан затыбызны баянлыкъ этейик. Айтдыкъ, بزيادة في آخره. Оьзюню ахырында артмакъ булан. Къошулуп гелип гьарп бар. Бир-эки мисал гелтирейик. مدرس деген сёзде. مدرس. Сонг мисал гелтирейик, مدرسون деп айтып. Гьали бу мударрис деген муфрад. Гьали шу мударрисге шу зиядлыкъ этсек, уна деп къошуп, шона маънамны айта, أي زيادة في آخره. Оьзюню ахырына зиядлыкъ болгъан. Шу маънада. Сонг, صالح للتجريد من هذه الزيادة. Сонг деп айта, шу зиядны шунда къошгъан уна деп айтып, шуну тайдырып къоюп да боласан. Шуну тайдырсанг нечик бола? Муна шу مدرسون деп, муна шу кепде алда оьзюню муфрад кююне къайта. وعطف مثله عليه. Шо кепде шугъар къошуп боласан деп айта. Нечик? Муна мударрисни مدرسون деп де шу этдирип къошуп боласан деп айта. Шулай маънамда шулай баянлыкъдыр шу охугъан затгъа. Мисаллар гелтире Къуран аятлар: فرح المخلفون لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون ولو كره المجرمون إن يكن منكم 20 صابرون وآخرون اعترفوا بذنوبهم. Гьали энни шулар, فكل, гьар бириси шуланы, шу уьстде эсгерген аятланы, من المخلفون болсун, шу аятда эсгерген, والراسخون والمؤمنون والمجرمون والصابرون وآخرون, шулар бариси де жам музаккар салимдир. دال على أكثر من اثنين, экиден къолайгъа тюзлей деп айта. Гьали бу ерде биз эсгерген эдик жам музаккар салимни. Амма бу аятда эсгерген 20 деген, 20 деген зат, إن يكن منكم 20 صابرون аятда уьстдеги, онда 20, шунда فكل من المخلفون деп эсгерген затда шоланы арасында эсгермеди жам музаккар салим этип. Неге? Неге тюгюл эсе, оьзю 20 жам музаккар тюгюлдюр. Жам музаккар салим тюгюлдюр. Оьзю ملحق بالجمع المذكر السالم. Ай, мундан не маъна англашыла? Оьзюнде болагъан жам музаккар салимде болагъан игъраб шу 20 да бола. Вов аламат рафгъугъа. Амма оьзю жам музаккар салим тюгюл, мулгьакъдыр оьзю. وفيه زيادة في آخره. Гьали шу биз эсгерген аятда жам музаккарларны оьзюнде зиядлыкъ бар, артыкъ гелгенлик. Не зат артгъан? وهي, шонда артгъан зат вов да, нун да дюр. وهو صالح للتجريد من هذه الزيادة. Шу да ярайдыр шондан, шо вовну да, нунну да тайдырмагъа. къошгъан йимик тайдырып да боласан. ألا ترى أنك تقول, сен айтасан деп айта, مخلف، راسخ، مؤمن، مجرم، صابر وآخر деп. وكل لفظ من ألفاظ المجموع, шу бары да гьар бир лафз деп айта, шу оьзю жам, множественное число гелген лафзлардан, الواقعة في هذه الآية, шу аятларда гелеген, مرفوع, рафгъулангъандыр деп айта. Марфугъ деп айта. وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة. Шо рафгъу болмакъны аламаты оьзю вовдур, замманы орнуна тургъан. وهذه النون التي بعد الواو عوض عن التنوين في قولك مخلف وأخواته. Шу нун да деп айта, оьзю вовдан сонг гелеген, оьзю танвинни орнундан гелген затдыр деп айта, مخلف деген сёзде. Ва оьзюню йимик башгъа сёзлерде де деп айта. وهو اسم مفرد, шу да, шу исму муфраддыр деп айта. Биз охугъан затны баянлыгъы буса шулай. Мисал учун, مدرس айтдыкъ да. Шу мисалны къайтадан гелтирейик. Биз айтдыкъ, шу нун деп айта. Гьали биз гелтирген муна гьана. مدرسون дегенлиги, шу нун оьзю вовдан сонг гелеген, муна шу вовдан сонг. Оьзю шу مدرسون деген заманда шу танвин бар чы, ун деп айтып. Шо нунну орнуна тургъан затдыр деп айта. Орнуна тургъан нундур деп айта. Оьзю шо кепде къалгъан мисалларда да шулай геле деп айта. وأما الأسماء الخمسة айтсакъ, فهذه هي الألفاظ المحصورة التي عدها المؤلف. Шулар да шу лафзлардыр, оьзюню шу муаллиф шунда гелтирген, санап, وهي, шулар да أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. أبوك десе сени атанг бола, أخوك десе сени къардашынг бола, حموك десе, бу эргишиге айтсанг, бу къайнатанг болуп токътай. Къатынгъа буса حموكي деп айтса, къатынны, шо эрини бакъгъан якъдагъы атасы болса, шо къайнатасы болуп токътай да. وفوك وذو مال. فوك فم, авзун деген сёзден гелген. Оьзюгер замир къошулгъан заманда ка, мими тая ала. فوك деп бола ала. Сонг وذو مال. ذو деген сагьиб деген маъна. Ай, малы бар адамны англашдыра. ذو سيارة, мисал учун айтсакъ, ذو كتاب деп айтсакъ, шу сагьиб, бир затны сагьиби, шу малы бар деген маъна геле. وهي ترفع بالواو نيابة عن الضمة. Шулар да оьзлер, шуну эсгерилген оьзлер сёзлердеги вов булан рафгъу этилине замманы орнуна тутуп деп айта. تقول, сен айтасан, حضر أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال деп мисал гелтире. وكذا, шо кепде, هذا أبوك وتقول أبوك رجل صالح деп айтасан. وقال الله تعالى, Аллагьу Таала айтды, мисаллар гелтире кёп. وأبونا شيخ كبير من حيث أمرهم أبوهم وإنه لذو علم إني أنا أخوك деп айтып, шунда барына да шулар рафгъулардыр. Ай, марфугъдур, аламаты оьзюню вовдур. فكل اسم منها في هذه الأمثلة مرفوع. Гьар бир исму шунда эсгерген, шулар бары да рафгъудур деп айта. وعلامة رفعه الواو, шо рафгъуну аламаты, шунда рафгъу болмакълыкъны оьзю вовдур, замманы орнундан гелген. وما بعدها من الضمير. Шондан сонг гелеген зат буса, ай, бу вовдан сонг гелеген затлар, замир болсун, أو لفظ مال, мал деген лафз болсун, гьали ذو مال дегенде, шо мал деген лафзны айта. Сонг أو لفظ علم, علم деген бу аятда эсгерген, وإنه لذو علم деген заманда, шондан сонг гелеген علم болсун лафз, шулар бары да музаф илайгь болуп токътайдыр деп айта. Оьзю أبوك дегенде أبو музаф бола, ك буса, мисал учун, оьзю музаф илайгь болуп токътай. Шо кепде оьзюгер къалгъан сёзлерде де къошулуп гелген. واعلم, сен бил, أن هذه الأسماء الخمسة, шу беш де асмаул хамса, لا تعرب هذا الإعراب إلا بشروط. Шо биз уста охугъан йимик болмакъ учун шонда оьзюню шартлары бар, болма герек. وهذه الشروط منها ما يشترط في كلها، ومنها ما يشترط في بعضها. Шу шартлардан бардыр алай шайълар, шу бары да асмаул хамсаларда болагъан. Ва шолардан бар шартлар дагъы да шу асмаул хамсаларны барында да болмай, бир жарында болагъан. أما الشروط التي تشترط في جميعها فأربعة شروط. Амма шартларын айтсакъ, оьзю шо барында да болагъан шо асмаул хамсаларда шо дёрт шарт бар деп айта. الأول, биринчиси, أن تكون مفردة. Оьзю муфрат болуп гелме тарыкъ, единственное число. أخ деп айтып. والثاني, экинчиси буса, أن تكون مكبرة. Оьзю мукаббарат болмагъа тарыкъ, бар кюйюнде гелме тарыкъ, أخ, أب деп айтып. Оьзю мусагъгъар болмайгъан кюйде. أخ буса ухай деп айтып, أب буса убай деп айтып. هرة мишик, хурайрат деп айтып, гиччи мишик деп айтып. Шулай болмай, бар кюйюнде гелме тарыкъ деп айта. والثالث, уьчюнчюсю буса, أن تكون مضافة. Оьзю изаф болмагъа тарыкъ. أبوك деген заманда أبو оьзю музаф, ك буса музаф илайгьи. Шо музаф кюйде гелмеге тарыкъ. والرابع, дёртюнчюсю буса, أن تكون إضافتها لغير ياء المتكلم. Я мутакаллим болмагъа ярамай оьзю музаф илайгьиси. أبوك деген заманда биз айтдыкъ أبو музаф, ك буса музаф илайгьи деп айтдыкъ. Шо музаф илайгьи я мутакаллим, أبي деп айтып болмасын деп айта. Неге тюгюл эсе онда вов тайып, шо ягъа мунасабат болуп касра геле ала. Бугюн шунда токътайбыз. Гелеген дарс, Аллагь буюрса, къалгъан ерден башлап охуйжакъбыз. والحمد لله رب العالمين.